I think alese chokudya chake chabwera eti. Tiye ndipemphere. Adadi, ndipemphere ineyo bwanji. Ndikumva kuzoza kuti ndipemphere basi. Tiye ntiseke maso tipemphere. Ambuye zikomo chifukwa chotipatsa chokudya ichi, makamaka ine ndi adadi angawa. Wina alisiri kumudziwa ndongodya nawo. Ndipo alibe manyazi, mene ndalama yavutiramo. Koma kufuna ononge ndalama za abambo angawa. Ndikupempheranso kuti azibambo ngati adadi angawa, omwe amasiya akazi awo ndikumabwera kuno, ndi mahule chonchi, mwayendere mwapadera Ambuye. Pamapeto pa zonse, ndikupemphera kuti mutiyang'anire tonse. Amen. Koma Junior, pemphero lanji limeneli? Mupemphero umafunika kuyikamo chilungamo. Nanga tinali awiri pano. Mtsikanayo wachokera kuti, imagine, ineyo ndikudya izi zochepa, inunso zochepa. Koma yuyu mpaka wayitanisa full chicken, and inuyo mulipira. Zili fair? Ndalama mukalandira, mumadya ndi mahule chonchi, koma amayi samadya nawo. Ndiponso mwamuona huleyu akunenepatu. Si ndalama zanu zimenezi. Junior, nkhani isafike koseko, ndi chipongwe chimene ukulankhulacho. Chilungamo chimawawa kumene. Anti, basi musadyeso zimenezi, ndiwatengera amayi anga. Basi ntchito kudya ndalama zamuna azanu, inu mukwatiwa liti? Junior, basi, zatha. Komano adadi, just imagine, amayi munagulira kafoni kama keypad, koma mtsikanayo munamugulira cha iPhone. Zoona? Ndipo akusala ndi ndalama zanu. Koma ineyo ndi amayi tikuzunzika ndi njala kunyumba kuja. Junior, chokudya chikuzizira ichi. Tatiye tiyambe nikudya. Tidye zozizira? Adadi, olo tidye zozizira ndi bwino kuti anti wakhaule. Nanga ziva kukoma chokudya chathuchi? Okay, anti, tiye ntidye. Koma kakakhale koyamba ndikomaliza kuona ndi adadi angawa. Adadi, tagwirizana eti? Junior, zatha, khala chete. Chilungamo chimawawa kumene.